¿Sufres de el molesto ronquido y te gustaría saber cómo mejorarlo? Soy Lea Kaufman y quédate conmigo porque en este video te voy a mostrar cómo. Recibí este correo. Hola Lea, un gusto saludarte. Mi nombre es Blanca, soy originaria del DF, aunque por ahora vivo en Guadalajara. Tengo muy poco tiempo suscrita a Lea Kaufman, pero cada viernes religiosamente veo el video que amablemente nos haces llegar. Gracias, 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 es de mucha utilidad. Con mucho gusto, Blanca. Quiero preguntarte sobre el roncar de las personas. ¿Por qué se da esto? ¿Es hereditario? ¿Es una mala postura? ¿Es una contractura muscular? ¿Hay algo para evitarlo? En fin, si tú sabes algo, agradecería tu comentario. Mil bendiciones, Blanca. Muchas personas y sus parejas sufren de este ronquido, así que tu pregunta, Blanca, es súper importante. ¿Qué es el ronquido? Bueno, es consecuencia, es un sonido que se da como consecuencia de una resistencia al flujo, al pasaje de aire entre la nariz y la boca. En general, esta resistencia se da entre la úvula y el velo del paladar, como puedes ver aquí en esta imagen. Aparece entonces este flujo de aire de una forma irregular y esta irregularidad está provocada por algún bloqueo que normalmente tiene diferentes causas y algunas de ellas las vamos a abordar hoy. Como bien pregunta Blanca, si tú sufres de ronquido, probablemente no sepas cuál es la causa que te ocupa a ti. Así que te invito a que pruebes las diferentes estrategias, los diferentes ejercicios que voy a mencionar ahora para las causas más comunes y entonces, bueno, averigües cuál te funciona mejor. La primera causa probable es una debilidad en la garganta que hace que ésta se cierre durante la noche y no permita que el flujo de aire sea tan fluido, que pueda pasar más armónicamente. Hemos hecho hace un tiempo un video que justamente se llama Cómo abrir la garganta, que puedes ver aquí y que te va a ayudar muchísimo. Te invito entonces a que hagas este video varias veces durante el día, pero sobre todo antes de irte a dormir. Y vas a ver cómo tu garganta va a estar entonces más abierta y el aire va a poder pasar y vas a dejar de roncar. Una segunda causa probable es un desplazamiento de la mandíbula a causa de mucha tensión en el cuello. Entonces, si ese es tu caso, por favor, haz este video sobre cómo relajar la mandíbula. Velo aquí. Una tercera causa probable es la obstrucción en las vías nasales. Y esto también impide obviamente que el flujo de aire pase fluidamente. Así que vas a hacer este video que se llama Cómo mejorar la voz nasal, pero que te va a ayudar a que el aire pase mucho mejor por tus narinas. Y una cuarta causa que influye es la posición en la que duermes. Si tú duermes boca arriba, la lengua se puede ir para atrás y obstruir nuevamente este fluido del aire. Así que te recomiendo que duermas boca abajo o sobre un lado o sobre el otro si sufres de ronquido y vas a ver cómo esto te va a ayudar muchísimo. Así que Blanca, esta es mi respuesta a tu pregunta de qué es el ronquido, cómo sucede, cómo surge y por supuesto cómo mejorarlo. Y ahora te toca a ti. Cuéntame aquí abajo en los comentarios cómo te han funcionado estos consejos y por supuesto también si tú sabes otros trucos para dejar de roncar, compártelos con toda la comunidad aquí abajo en los comentarios en leakaufman.com. Si te gustó este video, suscríbete a mi canal, dale me gusta y compártelo con todos tus amigos para que todos tus amiguitos que tienes que roncan aprendan a mejorar ya mismo. Y si tú aún no estás en mi lista, en la lista de leakaufman.com, ¿qué estás esperando? Ve en este momento y suscríbete, te estás perdiendo de toda la acción que solamente sucede en los correos. Allí te espero. Gracias por ver, hacer y sentir. Hasta la próxima.